E cuestion pa hisa e criterio di admision pa alumnonan di mavo por drenta Colegio Arubano a trece diferencia di opinion cune entre Gobierno y SMOA. Ayera den oranan di atardi a reuni na Parlamento cu e Comision Permanente di Enseñansa pa asina delibera riba e situacion preocupante aki. E problematica aki tin un historia largo su tras cu sigur no ta conta cu aprobacion di Minister di Enseñansa. Colegio Arubano ta e scol cu hopi alumno ta escoge pa acudi na dje despues di mavo pa asina por sigui amplia nan estudio. Den pasado esaki no tabata un problema, pero recientemente e normanan a subi un biaha mas, haciendo mas dificil pa por drenta e scol. Esaki a trece diferente opinion cune. Colegio ta di opinion cu esaki no por mas asina zomaar y cu a haci ori diferente pasonan pa por minimalisa e cantidad di muchanan cu ta drenta, pasobra si nan no tin cierto puntonan, dus tur nan cijfernan na final di aña of final di e momento cu nan haya nan diploma di mavo, Bo telle op, anto si e no ta yega na un sierto kantidat di punto, e ora bo no ta drenta. Algun tempu pasá ya kaba a adaptá e normanan i awor ta bolbe subi esakinan. E minister no ta pensa ku esaki ta e mihor opshon pa ku e alumnonan i ta di opinion ku mester buska pa sa kiko ta e otro faktornan ku kisas ta kondusí na e situashon aktual. Algun aña pasá nan a stipulá, nan a pone un grens i esei tabata e momentonan 28 punto. Aña pasá a purba di his'é fe 28 pa 30. Nèt e momento einan mi a drenta komo funshon di Minister di Enseñansa i mi a purba di dialogá ku nan pa bisa bo sa kiko, ban sinta un rato pa wak un ke otro kiko ta e faktornan ku por tòg influensiá un mucha ku ta kaba na mavo di ta eksitoso òf nò. Dus, den otro palabra, kiko ta e kosnan ku por kousa ku un mucha ta faya una bes e bai drenta havo? I no zomaar simplemente sera na porta, pero ban wak kiko nos por hasi pa traha ku e muchanan aki pa sigurá ku nan ta bai ta un éksito ora nan drenta havo, pasobra juist esei ta loke nos kier. Nos ta boga pa mas i mas mucha haya oportunidatnan den enseñansa i haya e chèns ei ora pa sigui un estudio superior. Sin e schakel ei di havo esei ta bira imposibel. A instalá un komishon pa deliberá riba e asunto algun tempu pasá, mirando e deber ku tin pa yuda nos muchanan tin un nivel di edukashon mas halto pa kual rason apsolutamente no ta aprobá e kambio di norma. E komishon tabata bezig pa bastante tempu for di aprel i ta den e fase final, ta kabando e rapòrt final ku lo tabata tin diferente rekomendashonnan den djele. I p'esei nos ta hopi asombrá ku nèt na final tòg kolegio a disidí di manda un karta pa tur e skolnan di mavo, a sabiendo ku rapòrt awor ta den porta i tambe ku nan tin miembresia den e komishon, pues e mesun rèktor ta sintá den e komishon, pero tòg a opta pa manda un karta pa e skolnan di mavo bisando bo sa kiko pa aña eskolar 2015 16 nos ta eksigí 30 punto minimal. Esei nos a haya hopi lamentabel pasobra nos no ta kere y nos no ta aproba, mi sigur no ta tolera cu e ta bay causa cu muchanan ta keda afo. Y sigur esei ta algo cu mi mi lo haci tur loke mi por, tur loke ta na mi disposicion pa pa evita esei y pesei nos a manda un carta pa e bestuur di di Colegio esta SMOA pa pidi nan pa trek na carta. Nos no a haña un kontesta riba e karta einan te ainda i nos ta wardando pa wak ki posishon nan ta bai tuma, sea ta nan ta nan ta di akuerdo pa bai bèk na e palabrashonnan ku nos tabata tin, sinta bèk, dialogá, implementá e rekomendashonnan òf minimal ban diskutí riba e rekomendashonnan i despues di esei wak ki konsekuensia esei lo tin pa e muchanan i mantené e 28 punto manera e ta aktual. E minister tin speransa pa por solushoná e situashon aki i ta spera ku kolegio no sera porta pa nos muchanan.